Miwa mung jarit mayan na hpyen dabang langai rai nga ai Jeyang hpyen dabang kaw, ya aten tsi mawat n law ai manghkang hkrum katut nga ai hpe dabang up kaw na chye lu ai. Lai wa sai aten hta gaw tsi mawat ni hpe KBC HDD kaw na karum madi shadaw ya ai lam nga ai rai tim, ya aten mayak amyu myu a majaw tsi mawat karum ai lam n lu mat ai majaw, dabang hkamja komiti, dabang yureng komiti ni kawn tsi mawat hte seng nna, ginjaw hpyen yen lakawn lanawn IRRC de tang madun ai hpe IRRC kawn lam masan ya ai lam nga sai re hpe mung chye lu ai. Dai hta ya aten, dabang kata na hkum kahtet ai machyi masha ni hpe sha, lani mi hta hkum kahtet shakawp tsi, para tawng 500 grup yin jaw sha ra ai madang du nga ai hte seng nna mung, Jeyang hpyen dabang up salang kaba Zunwa Laseng ya na zawn tsun ai. Lai wa sai ten hta anhte ndai KBC HDD kaw na me anhte hpe e, ndai tsi mawat ni hpe wa karum jaw ai nga hpe na chye lu ai. Rai timung, ya ndai daw hta gaw anhte shanhte na lam masan hte maren gaw rai na ma ai i, dai tsi mawat hte seng nna, wa lu karum jaw ai lam, wa lakawn ai lam hpe gaw, kaga mi n mu mada mat sai ngu. Dai jang gaw, anhte ndai tsi mawat n du ai marang e, anhte tsi rung, tsi jaw gawk hta tsi mawat n hkrup n tsup ra kadawn mat wa ai marang e, lani mi gaw para i kahtet shadang law ai hkrai hkrai re majaw gaw, para gaw 400-500 de jaw sha ra mat ai, tawng le i, lani mi hta dai daram tsi rung kaw na shapraw ai nung hku nga yang gaw, ya anhte kaw gaw grai law dik, mun 8 dang, tawng mun 8 dang i, daram lang she wa lu du da na re. Rai jang, ndai hpe anhte lani mi nung hku na 500 nung, 500 nung hte hku sha mi pai toi ma wa jang gaw, anhte ni tsawmra mi tsi hte seng na gawng kya wa ai lam ni nga wa ai ngu, n hkrup n tsup rai mat ai lam ni, tsi ningra wa ai lam ni, ndai zawn ai hpe mung hkrum nga ga ai. Ya aten dabang kata shawoi malu masha karum jaw ai shinggyim nau na uhpung uhpawng ni mung, mayak lam amyu myu a majaw, n-gu n lu htuk jaw ai shata lahkawng rai nga sai hpe, ginjaw lakawn lanawn kawn lit la nna, dabang kata n-gu htuk jaw ai hpe dabang masha ni hpe sharap shara htuk jaw ai lam galaw nga sai re lam mung chye lu ai. Jeyang hpyen dabang gaw, htinggaw 1592 tup nga ai rai nna, mung masha marai 8225 tup nga ai re. Mare kahtawng 74 kaw na, mung masha ni shanu shingbyi nga ai dabang langai re lam mung, shi sawng munja tang madun da ai.